Mayat at talaga na kita istoryam. Nakakatawa talaga. Ay, good. Thank you ba guys na magustuham. Si kamamati ang istorya ba guys. Nya kayo mo't istorya. Dati man biyag ti seminaryo ba guys. Di ka nagbasa ka mo. Sadya ayan. Unang nabayagan. Anya mo iti nakalilag nga padpadas dyan seminaryo ka ba guys. Adamot. Among bagay. Di seminaryo ko adda idi English only rule. Kasano da dyan ba guys? The English only rule bagay. Kat mapilitan ka nga agsaulang iti English. Kayat mo asawan. Saan ang mabalintiag sa uti Iloko? Saan bagay? Masapol nga English lang ti saritam. Manipod alas 7, ti bigat, aging alas 5 iti malam. Inaldaw ba guys? Wan bagay, malaksit iti Sabado kin Domingo. Naapo, di pa nagrigatan da ita ba guys? Wan, gusto ako na ngam dita kami mo't ang nakasursuro mo talaga nga agsaw iti English ta, mapilitan ka mo. Kasano mo't ama itong palday ta paglintagan ba guys? Ada ka di do sa ti glabsing? Ay, adda bagis. Adda man tay tabla nga kaslab, eraser ti kadakkel na. Black tinaga na rita kada kami. Kasla eraser ko lang ba guys? Wan bagis. Ituloy ko Ala, ituloy mo da ita istoryam. No matiliwang ka nga nagsaw iti Iloko, ket da dyan nakangag, ket adda black na, ited na king kadye black. Kasta ka di ba guys? Wen, ket no mabatikin ka da ita black ita alas 5 ti malam, ay ket may nga oras ti manual work ti kay matugan na da ita. Ay, nadagsin mo't da ita ang atusan. Wen bagis. Anya ti mabalin mo nga aramiden nga road, tapno saan nga agbatikin ka da ita nga black. Ay ket sumapol ka mo't iti sabali nga pangitadam. Ket no da na ikaw nga nagsaw iti Ilocano ket nangag mo, ited mo je black. Problem solved bagis. Kasta, no naited mo di black, awanen pagdanagam, Ay saan mo ta bagis? Tanukas pagarigan nagerado ka manan ang nagsaw iti Iloco. Ket di nakangagking ka ke adda kong kadaking kuan na je black. Agsubliman ng ka. ket liklikam abagis, dayjay tao nga nang tedam. Ay madi bagis. Apay nga maday? Samot na nga may sa ti black. Talo. Iso nga ni pagarok mo nga safe kan nagsaw iti Ilocano ureta adda king kan ti black. Ay ket saan tama nga anda dyan kasasaritam ke adda dyan sa bali nga black kanya na. Ket no natiliwan na ka, talo ti black mo. Talo nga oras dahil ta trabaho, dyan grounds, bagay. Ay, anya mo tinapo. May sabi pare, no nagsao ka iti Ilocano iti pada mo seminarista, kay nasawan nga adda black king ka, ket agpalpalab og kalaan. Mung nagpaiswaya. Iso ka po na bagis nga saan mo nga ipadpadlaw nga adda blocking ka ilimod mo apaman nga adda nagsao itud mo Kasla espionage data istoryang bagis uy kasnakas jay iso pilit nga agsarita ka iti English ket gaputa dayta nga English rule ket adu dagiti banking nga English anay sa umi pagkatkatawaan mi mutlaeng. Alakit sample man nga ro dayta bagis. Kastoy, napan nag-report ni Pedro iti pading in charge, kastoy iti kunana. The bumbil in the toilet is pundated, Father. The bumbil is pundated. Anya nga iti kaya naasawon dayta bagis. Ket na yung baga pare, ang dadya bumbilya di toilet ket napundir. Ay, anyan. The bumbil is pundated. Kung bagay, the bulb is burned out, English na.
Ngum, the bumble is pundated ko na naman. Ay, apo. Naminsan man ang bagis. Imbaon da yung maestra ni Pedro nga mapanalaan jay meter stick. Manipo di jay laboratory. Ini ko ang bagay. Nagsubli ni Pedro nga ima-ima. Kaya nasdaw jay maestra, tawan mo't jay paala na. Where is the meter stick I asked you to bring, Pedro? Sinalunsod na. Anya mo tisumba na nga bagay. Ma'am, the door is tranquilized. The door is tranquilized. Huwag bagis. Kahit na ibaga nakatrangka, jarwangan, di laboratory, so asahan na makastruk. Ay, susapo aya. The door is tranquilized. Usarekto man na ita, kung bakit ko, no, saan nga, apan, ag sukisok, kadagiti gamit ko. Sorry, bakit? The apparator is tranquilized. Kunakto mo na. Ipados mga bagis na mo agbalin. Labinsan man ang bagis. Iti unag ti classroom, nadlaw di maestra, na saan nga agsusurat ni Pedro. Anya nga iti aramidan na bagay. Awan, nakamulungling lang mo. So ako na di maestra, Pedro, why are you not taking down notes? Anya mo tisumba ni Pedro nga bagay. Ma'am, the rise of my ballpen is no more. The rise of my ballpen is no more. Anya ti kaya nasawan nga ita bagay. Naibus ka no ti bagas niya ballpen ng nari. Iso nga saan nga makasurat. Ay, naapo na ito na ya. Rise, ha? Bagas. Minsan man ang bagay. Mapanag-shower ni Pedro. Kaputa, innam na ti shower stalls diya seminaryo. Kat adu kami nga seminarista. Masapol nag-inuray kami. Agsisinublat kayo, ti ko ng bagas. Kasta nga ron titikayat ko masawon nga bagay. Ala ka, ituloy mo dyan istoryam. Ni Pedro, ti sumarano, kat tapno ipakamo nga isu ti sumarano nga di dan tukot unaan. Kasto iti kunana iti simrek. I am the second to you. I am the second to you. Ay, madya bagis. I am the next kunan ako ma. Kung kumaangarod bagis, ngamday tamo ti translation na da jay Ilocano nga, siyak ti may kadwa. I am the second to you. Ay, susapo, ayan na po. Ngam uray pa no balinswak dagiti English midi. Bagis ka. Nakaadal kami. Nakaadal kami. Kaday. Ay, bagas. Apay, you are doing kalbit to me. Baka madisgrace ta. Anya nga madisgrace. Baka no madisgrasya ta.